Шыра аймаанда «Алтын чалғайах» паза «Ит астамах» фестивалі пик орных парды. Иң пастап ол «Ӧбекелер чолы» ачых тигір алтындағы музейде ирткен. Ікінҷі чылында пайрам аалҷыларын Тоғыс Ас аалда удурлааннар. Пӱӱл тізең хайда иртер сурығ аймах синінде ӱзӱрілген. Шыра кӧл хазындағы Чазы уязы теен орын иң килістіре тіп адалған. Мында улуғ пайрам саларға чир илбек. Ізіг кӱннер хандых айының пастағы кӱннеріндӧк турыбысхан. Аймахтағы кӧллерзер тынанарға чон ырах чағын чирлердең чыылысча. Іди хакас чонының кибірліг ас-тамаанаң кӧп кізі танызар. Ағаа хоза пӱӱл Шыра аймаана 90 чыл толча. Аннаңар пайрамны уламох алғым таныхтирға чарадығ алылған. «Алтын чалғайах» паза ит ол поған фестиваль, амды форум оңдайынаң аны иртірібіс. Аның ол форумда ещё этнотуристический фестиваль полар. «Тропою предков» тіп иди адап сағабыс. Конкурстар иртер. Ӱс конкурс, эме, чайларды, напиток кочевника пір пастағы конкурс. Анаң ит блюдо конкурс, «Алтын стол» паза. Анаң мастер-класстар иртер. Ну, вот андағ, эме, улуғ форум оңдайынаң иди иртірерге сағынтыбыс. Пу ачыхта халғанҷы ӱлӱкӱн 5 чыл мының алнында иртірілген. Пу тусха читіре ол ээн турған, чон пеер чыылыспаан. Пу кӱннерде аймахтың культура устаназының тоғынҷылары прай нимелерні наачылап, ипти сырлап хазыртчалар. Чон алнына аймахтың чайаачы устары сығарлар. Аалҷыларны ідӧк Ағбан пилтірі аймаанаң паза Ағбан городтаң сағыпчалар. Кӧрігҷілерге одырҷаң орыннар тимде. Хая тастар пу кирекке хаҷанох тимнел парған. Мынаң ат чарызын даа, ырҷы-кӧгҷілернің дее ойыннарын кӧрерге чахсы полар. Улуғ-кічіглерге хакас чонының кип-чоохтарына паза алыптығ нымахтарына тӧстене турғызылған ойын кӧзіділер. Пістің тадар чон, пістің прай ниме аттаң палғалыстығ. Ол чіли мында полар ат чарызы, анаң театрализованное представление, анда аттар полар. Пу ниме кирек пастағызын чииттерге. Пускай олар пілерзін, паза кӧрерзін. Пу хынығ полар прай чонға, хайдағ пеер килген тынанарға. Че пайрамның ӧӧні ол хакас чонының ас-тамааның кӧзідии. Фестиваль тӧстегҷілері аны хыйыстырбин, ӱлӱкӱн пасталғаннаң тоозылғанҷа апарарлар. Килген кізілерге мында тамнап кӧрерге оңдай полар. Садып аларға хынзалар, садып таа аларға полар оңдай. Анда парча чирде ит хайнадылар, парча чирде палых идін пызырған иттер полар, ӱгрелер, мӱннер, андағ нимелер. Хан парча нимені темнеп, пелектеп кізілерге кӧзідерлер. «Алтын чалғайах» паза «Ит астамах» фестивалі пу килер позырах кӱнде, хандых айының, июньның 25-ҷі кӱнінде 12 часта пасталар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.